Үтөке Абуллун эфирге сака сирей информационной бери студияга Эдуард Рудых. Бүгүн дойдур дүнөн Россия сударсынны былагын күнө билетенер. Нам тастах нелеген улускинин кыттаси темнир соготок суолга турар күрге альжанына оттон аммал хугар темир мостону туталдар. Быйыл республикага 616 тонна сыр оңолдуган. Бүгүн дойдук сударсыны былагын күнө каз бидди коракону муниципальный терилиги харсыды он часка үй сөңнө былагы өрөкөтөктүлөр. Жокускайга үрүлөк терен короторду күрдүк чепчалыга чочур мыраңы экиз грес аттыгар болду. Санатын эте касака сирен спортсмендере бийиги былакпы диэн акцияны ыталылар. Бу акция Россия былагын күнүгөр уна Токиога ыталылыктак олимпиадага ананар. Онно биги спортсмендер бу дойду былагын тутан кийректер. Отыйгар Нуротер кардыларынагы олимпиада комитети 2-тынча сүйбе сылга Токиога ытыллары 10 юларга Россия команда тыгар ыңыры сургу ыппыта саха сенин спортсмендери олимпиадага кыт тарихин күйүскө белемненелер. Бихит сүйбе алтыс чыгылага билбипит олимпиадага бэбит балакпынан бэбит гиймытынан кирербитин 2-тынча сүйбе алга Токиога олиген Россия спортсмендер олугун ден үйөрдүбит. Онотон олимпиада сыйланыханады болчукелере бэтэдаганы бир ылхаллы. Горнулун кинигер бежигестеха дойдут булаан күнүн улуктоктор өрөкөтөгүлөн көрүстүлөр белие күнгө септүбеннерен Россия гражданинин сүрүн документин паспорту кенчары чекке туттадылар. Маны серге улустагы библиотека үлөйттери ыппыт викториналарыгар огоймак көктөтү кытынды. Бир Россия бит булаан күнүгөр исесен булаак бутун прагалбит. Аспыт Суккостата Сахасигар 39 баар умур ордулар билген абый жаңы өлөн онын орта кылма улустыргар 5 ойур баарын умур оралар Нюрбол угар бири төгүрүттүлөр. Быйыл уйурга вот турар кеме сагалыны ыттанылы республика 217 баар умур ордулар. Илдар Ханайсен Николай Билетебитнен вот туратын кытта бир конук устаты сухаллык умур ору көрдөрүйте отуттан таксабыр эңетеңнер бу регионы ылылыбыт нормативке петтир. Айсен Николаев туста биремистибелер үлөйттеригер баар гүл элебит бары жоңго олоктоокторго сулууспаларга авиакомпанияларга төлөбүрү контролурга сурудактаты. Орто кылмалуу угар эбе аселенетиттен 4 километрдеэк сирге баару тороолоктоок жонтунуна быхаачылартын тура сеттун кийилээк техникалаак этеретүлөлир. Уот умур ураачылар күйүстээк үлөрүн түмүгөр уонуна каллаан сөлүтүйөн баар нэлэнилээк буңга суухаабат селенияга буруон амыраабыт. Санатар булакка баар эбеактын коту дээкке бадыраанаак сир уонуна күөллер уңор умаяр уот туоктун турбутун силестелилер. Бегэ нам тастах сол участкы тура мас күргө алжанына кеңкеме үрөгө туура тармоста 10 сыланыр атты тутулуу тунна тастах нейлиген намы кытта ситимнир соготок суул булар. Беги канал бытыгар эхитнер биттеринден моста маха толору элеен турбут эбит. Тутуу терилтете билигин быстак кемге үрөгө туурур сири оңорасы жер үлө арсын түмүктен эктэ. Оттон амма луугар маннык быхылаан таксыбытын туугар саңа тимир мостону тутаажылар. Амма наахыры кайысканан кересте хүрөгө туурур саңа күргө төһө суумалаун унна кахан тутан битирелерин Тамара Сметанина билисте. Са сирери сагаланына да аян солугар үрэхтер уулара кирен үгүс ыйрахаттары өскетеллере бар сол. Ол курдук калаанууда бу сол участагын хастада алып жатан төөт нэхилекке кайтары таксан устук кемнер болосуп жүбүттүгөннере эмие баллар. Бул кристиях мостунан булагана төт нелек бит бар, окурдук чакыр, покровка, болугур өнүс. Но тени барты колбан үстүнөн үстүнчөдөн така ки. Бул хамы улахан кылгы бит билин нелек битер, бу нелектер битер манна болор. Маны хаманды кыйрахаттар никитин өскө абаттырын иниттен бу сылтан улус жаалтата. Мысты севера хачыктымыт эппетнисте ахталтын кытта сөбөлөн түөрсөн мосту тутуда ыдыллар. Масты севере телетте тутахаджыр. Бу сыл саңатыгар хүбе бирис январга контрагын баттахан 31 миллион 660 тенгенча тутахаджыр. Моста юбилейхана республика дорожный фондынтан юбилейна хаджыр, оны муниципальный бюджеттен софинансирование лах. Санатайын теха буса сүрін моста калер дері сарым ден бұстақ болжақтақ демир моста тұрбыда. Сайын моста кален күн бүгін манна он үлехет үле үгенегер сылжанлар. Бұ темирі Новосибирскатта кәбіде. Уя түтә масна стил болыр бұ. Лафет. Түтөт слой брустагы да. Бүрүн түйәнгә настила бара турган булды. Бу монтага үтте.
Блан бұлытынан үлі балағын ең 10 күнгер түміктен еқтіақ. Онтын ұлысқа салғы маңнық өсе 2 моста тұтуда бұланынанар. Тамара Сметанина, Мария Ким, Михаил Мшанов, Сыға телевидениеті, Амма. Илдархан кыммат ылдор голоруна скулага качествалах агылыгынан качерге сурудактата кини бели тәбитнен билинги тургунан сака сиригер нейленне ите арангатын оголору оскулага ахыр астары нормата күнгө 31 аңар солкубай ухук которионнарга 35 аңар солкубай кетеңнер. Бүгүнкү күнгө республика 612 тыгынчы верене ачыты элбек оголок үп карчөттүнөн кыхар итарар ыллар оголору айсе Николай Брыбытылстывага жада инутары үле иитинен социальный үйбүл быхытынан кыммат ыллар оголорун оскулага ахатыны терьерге сурудактаты. Быйыл республика 616 тонна сыр оңохуллууга күн бүгүн үрүң илгеттен таксар продукцияны өлүөкмөгө аммагы онна кыралаан каңаласка чөрөпчүгө бүлүүгө буаран таарылар сейли Екатерина Мосова кепсир. Чап чарасгына латыксынан нялгарычы сотокко сыр түйнүгүрбет карарбат диен мастар Елена Николаева кистелеген сегетер. Бу сыры астаахын саамай бүтехик керчиге. Ол иннине бастаан оргуйбут үйтү соютан ахытыы булкуян кептерге куталлар. Салгы туздаак ваннага сытыран баран 5 күнү кетехеллер, уанна же буар дери сүрүүн сирге ураллар. Мягкий ден буманык болур. Мягкий таксар. Вот он бы сразу так сыр, почти. Он тон полутвердый, бугер бебескин, сидам баран так сыр. Сыя бүлүүлер сыыры 90-ньоттан бухараллар. Ылсыбыттара ыпсан ынагар ыдын курдук амтандаах продукцияны күнге 15 килени тахараллар. Одан сыя бүлүүлер балачча элбех үрүң илгени соотуп калыр багалаактар. Ханга бурудовани ыллыбыт оруюнтан үп катты приобретение оборудования, технологическое оборудование денно. Кумя катчу көрүлдер, онна кумилю хендеттер эммит. Оннатон стерилизатор, монтаждан уже боробалабы пыт. Онтон илинеңер улустарга аммалар бастакы карагатчы буолан сыры оңору ары таптаярдаагар. Бұдан барыстақ ден ұяллар. Бір кейлі арыны сүрбі үс литре үйттен оңырын, 5 мәхөкі батарар болаққан, сүйірі 10 литре үйттен бұхаран, 7 мәхөкі әргетеғін. Оны тағанан тиерге тағарға табығастақ. Бұхарар сүрбіт 40-й күші мұғайдары өз кәдір. Онтан ұла қолы ұра, онты қабытың латынлар түген бітер бігеге хүббеді тонынаға тиерге тағып біттен. Амматағы кооператив күн бүгін ағыз тонна сыры жоңғы амсапыт болағанам. Өлеуқыма қылады бұғая тірілті сыллағы көрдіруді 2 тоннаға тақсар. Етінді өссе чұрапчылары қаңаластары білуілері әбі біт. Бұл республикадынан 616 тонна сыры оңғылықта маныға үйттен продукцияны оңыруға арас технология туғаналар. Холовыра аммалар голландскай технологияны бағылан әрелдер, чүрапчылар әбігейскай сыры тахараллар, онтан бүлүүдеки сымнаға сыры оңыраллар. Ол әрі нехеленге бағатығар білінгі тағым ұрағынан жүрлеспет. Ол ең сыр сұяқтарын тұпсары инігі көнге. Бұл технологическай қатшылды программадан 100-100 миллион көрілден өлеуқымаға қаңыласқа саңа сұяқтар арылдықты ақтар. Өлеуқыматтан екеті көрілі атынар ары бейомын. Кені төтден екеті оны сұйрың орын болдан әбілін ағын тоны сұйрың орын болыр. Қаңылас аспалдан бұлырын кітті бұта. Кені бұтырына бейома тон нағалы қаны қоқ, бұн тонынаны күндіңің орыр сұлға. 515 грамм болды. Киоскаға неделеға иккете амматтан сибеге ахы ыдаллар ден Татьяна Степанова етер. Ол егер 30 килете сыр болар. Әтті мәғат тон килете, бек килете. Үрі қаталды, үрі қанелігінен баған амттаны жөп оны бара. Бейі сыра амтанның астығын Нюргун Лазерев әме бігергетер. Дойдыға ақталғаны тағарар, еңемтиетін әтеді бар баққын. Белок аз. Надас этер болбакка бу сыртын ере бияга калар көшөдөн. Ырата барбакка местеге оңуллары онун кайда өттүнөн ордук курдук. Ол ен быйыл 616 тонна сыр болгана кенегаскедин бысып бара казды бүк улатыктак. Екатерина Амосова, Жулус Инакентиев, Бүлүү Амма филиаллары. Намылуғар 5 күнне қотығы синергия республикатаға үтчет үйреғын пұрыма сағаланына, пұрыма арас ұлыстан сүйіс ғоғын бір күтті атшы білетін көрітін дерінгетер айар чиншер жоғырын сайынырыр. Бұлғы пұрым 5 қайсқанан ұтылар, Саха сирин лидердері Арктика үтчетеден 2 саңа төлге тірілі бет.
Үйретер порунга федеральный эксперт теркелен 5 күн устата ытчаты кытты үлелелер, эдер жон олоққы кирер бұректері көміскен араз граңы тексектерін сөп. Андойдуына Россия тағымнақ олимпиадалар көрестер кейлақтырын кытты республика бір вытылыстыватын бересидетлі Владимир Солодов көрісті. Кені үйренәчілер етейлерін көрюлерін әйтті. Олық тоқтыру Самоғылурға республика ұйтары үлетігер бір сүрін сұрук, жоғырда ғытчат бетін кейған республика ихигар сайынларырғар болғымтыны ұрубу оларын әйтті. Оғылар сақа сергер Андыду студионларын осқолы үйренәчілерін чинчер экспедицияларын тәлер күйық бар дөден ұйталастылар. Манеха Владимир Солодов бұтуғығар чинчер экспедициялар ғранынан өйбілерін тегер көрілуқтан білет әті. Манытың үйренәчілер космическа технология сығаннақ бәлерін біректтерін өбінен өйіргі көддістілер, бірседәтіл бөйге оны тәңі чөпчі бір бірек сайдыдың концепциятының орғы сұрудақтаты. Отчығы Роскосмағы күтті үлеліге қасөбден білет әті. Большие вызовы Сириуска кытыудым. Проект пыт ледовые приправы автозимники дене. Ол проект пыт нам бастағы пыт көміскен. Тоқ алюминиевый күрдік улақан авальный тоқылауыд респитер темірден кәйбді. Она икі тұрохынан сәйден айды ұд. Она хайым боллағана темірден кәйбді. Кығым боллағана тахара төйбді. Ол егер алюминиевый тоқ пыт егер түргендіктің ор. Жүкізгі көрат кейінігер тыл үлеттені скверігер саңа фонтан үлелеттілер. Бойын нені манны уынан туылар ехетті классическая фонтан бары біді болдығына білген Куранақ денер, кейі үрдінен қамын сөпті ғотынан сырдатылар фонтаны тұроддылар. Специалистер әтелдерінен маннық технология аңды дүгі тұттылар болбыты ұратты отын саға сергер аң бастан олыққы кейді. Құраттағы топсыға әйгені лоқтұрға туыламын программа етінен жатай бөйлеген кейінгер өссі бір маннауыр ұлыған фонтаны бұсыл бүтеддері тұтуқтақтыр. Кенеғас кетен архитектордар Құранақ фонтаны Құрат кейін болу сұттығары тұтуққа сөбін туынан социалына етігі ұтықтырым. Маннық фонтан тәу сөптіақ болу, жон Сергейду түхі маннығы бағараларын еген білек бітін бағара бұд. Оныттың олықты ақтару, республика бұд олықты ақтарын барығытын тұқы үңіра бұд. Абсурденияға, көпсетігіге, тәңге бірге өлілі әммет бұ сымағылығы сылығар атын дағаны объекттар бұтығыр, атын қораттар бұтығыр, атын әлектер бұтығыр маннық анығылы тұйыннақ, анығылы дизайннақ, әпшесіне пространство ұңырыр бұтығыр өлілі әққайынген. Беге бүгінгі соның мәтетенне көріс бүлгі өт соның беге кампания өт интернет сайтығыр ағын, көрің, істің, әтенге болуң, көрсі қадерім.